Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatia nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa katatũ, na wa katatũ wa matukũ 19 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2025, saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Malombe kũleana na Spika Kinengo kana ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui ũendee naĩ. Maspika ma kaunti na ma MCA kwenda mbunge syelĩ iseũvye mĩao kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya kaunti. Ala matũmĩaa matalũ kũkĩlanĩlya ũsĩnĩ wa Thana Mwingĩ West kwĩtya kĩao, ve na mũisyo wa nguũ na ing'ang'i. Na Doctor Yumbya nĩwakũlya silikalĩ syelĩ kwaĩlya ũiiti o na ĩtina wa Amerika kũtila ũtethyo wa USAID. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye na maũvoo makonetye maũndũ ma ũteti kuma kauntinĩ ya Kitui. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwaleana na ũneeni wa spika wa kaunti ĩno, Kevin Katisya Kinengo, kana ve na maũvalũku nthĩnĩ wa silikalĩ yake, ayasya ũthũkũmi kauntinĩ ya Kitui ũendee nesa. Aineena na Mũtongoi TV, Kevin Kinengo nũnaĩtye kana sivitalĩ syĩ na ndawa ũndũ vaĩlĩte, vala Malombe wamũtavya athũkũme wĩa wake wa kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ ya kaunti, ĩndĩ ti kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wayo. Onesmus nũkũtũelesya. Ve thĩna wĩvo, Erastus. Na andũ anini ta nĩmete macartel mazungũkĩte serikali yitũ, makwenda kũya serikali yitũ, makũne syĩndũ naĩ ũndũ makwenda. Atwa makũlĩ makwanza kwatwĩa athũku. Erastus, ithyĩ ta mbunge, wĩa witũ nĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali. Kwĩ andũ maũng'ea mbee sitũ, ene nzĩ ma Kitui maume koti woo. Koti ũsu ũsĩkĩe wendaa va? Wathi masivitalĩ, kwĩ ndawa, ikinengwa athooa ndawa. Nĩ MCA athooa ndawa. Malelũ maitũ nĩmathũkie. Na tũwetwe kwĩ tũvũa serikali. Nĩ ũneeni wa spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, kavindanĩ kala ũnathoketwe kĩsesenĩ kĩĩ kya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa ũneenany'a wa kwakya, vala ũnakonanisye ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩthĩa wĩna mathĩna na kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, wasũngĩa kavindanĩ kala ũkũvingũa nyũmba nzaũ ya kũea syana ila syasyawa syĩ na mathĩna nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Kitui Level 4. Aineenea nthĩ wa sivitalĩ ũsu, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ yake ndwĩ na mathĩna na kũweta kana masivitalĩ mena ndawa, ayenda spika Kinengo kũthũkũma wĩa wake wa kũtwaĩĩsya syĩkalo sya mbunge na kũekea maũndũ ma kũlũnga silikalĩ ma MCA. Mũndũ ũsu aineena kũla ũnaneenea, okĩlasya kũũ kũi ndawa. Yet chairman wa health committee nũkwasya kwĩ ndawa. Yet wananchi, vai mwananchi ũnasya, "Nĩnendie Kitui County Referral na nalea kwona ndawa," na kwĩthĩa itanaĩkw'o na kwĩtina. Na kũthi katika ma TV akĩkĩa statement ikuna. Mũtongoi TV wĩo. Mũtongoi TV wĩo. Malombe nĩwaendeea kũtetea silikalĩ na kũweta kana amwe ma ma MCA nĩmaendeee na kũthooesw'a wia nĩ ũtongoi wa mbunge no kana meke kĩla ũtongoi wa mbunge ũkwenda ũte na wendi woo. Nĩmũkwĩw'a? Kwoou, aheshimiwa, mũndũ ũsu mwĩ we, nithyĩ mbosi syaku. Ninyw'ĩ mbosi syake, ti we mbosi yenyu. Nĩmwokie mweyĩkalya ũu ta we mbosi yenyu. Na ndyasya, "Ithyĩ MCA, wĩ MCA wanyuviwe nũũ?" Malombe enda ma MCA kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũthũkũma kwĩanana na kĩanda kĩla manengetwe nĩ katiba, ĩiweta kana manyuvĩtwe nĩ ene nthĩ na mayĩle kũnenga ũtongoi wa mbunge mwanya wa kũneena vandũ voo. Now'o kĩtumi mũneewie mũtongoi waitũ, Kalonzo Musyoka ũnamwĩie, na wesa kwona aineena nĩ vandũ ũkunĩkĩle, ethĩa vandũ vaa nĩ vathũku na mũndũ ũũ ndaendee nesa. Amwĩa, "Tafadhali, Endeesya mbunge kwa haki, ndũkambĩĩe kũtilany'a andũ mbunge. Na nyie aete Kĩtulele ngalĩko ĩ. Mwenda tũkilye kana tũmũkwate kĩthũi tũmũkũne. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Augustus Wambua Kanani, vala aweta mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla ma MCA mayo nĩmo maĩle kũelesya ene nthĩ ethĩwa silikalĩ ndĩendee nesa, vala aweta kana nĩmo mena kĩanda kĩu na kũweta kana silikalĩ yĩendee nesa na ũthũkũmi wayo nĩ mwaĩlu. The County Assembly of Kitui. We are well in oversight na representation. Na twĩenda mũkwatĩĩe ũu. Twatw'ĩka nĩ kũng'ang'anĩa ivĩla nganinya mũnene ngalĩko na nyinya mũnene ngana, vaitonyeka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya maspika na amemba ma mbunge sya kaunti, MCAs County Assemblies Forum, CAF, yĩenda mbunge nene na ĩla ya seneti ĩkwatĩanĩe kwĩsĩla ũseũvya wa mĩao mĩlũmu ya kwaka ũthũkũmi wa ma MCA na kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ kũũya nthĩ nĩwatetheka kĩ-maendeeo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya mwaka ũũ kya maspika na ma MCA wavulĩnĩ wa CAF nĩmetĩkĩlana ve na vata mũnene ũthũkũminĩ wa mbunge sya kaunti ũtw'ĩkwe nesa kĩ-ilovia, nĩkwĩthĩwa silikalĩ sya kaunti nĩsyo sya mbee laininĩ wa ũthũkũmi kwa kĩla mwene nthĩ. Benjamin. Ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩwaĩle ĩvinda yonthe kũmũkony'a ũ mwene nthĩ. CAF nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyalũmĩlĩlya vata wa ene nthĩ ĩvinda yonthe kũkony'a nthĩnĩ wa mĩlati ya maendeeo ĩla ĩkwĩkwa kũya mashinani. Nĩ mũvea na nĩ mwanya magavana maendeeye kũconsult andũ ala masakuĩtwe nĩ ene nthĩ na maimaũsisya katika maendeeo, no kana ũthũkũmi ũla wĩvo, ithe project ila syeethĩwa nĩ sustainable na andũ nĩmeũsyĩtĩkĩlaa na nĩsyĩkũ make sense, nĩsyĩũlikana na mahitaji ma andũ. Ti project syĩũseũvĩw'a ovisinĩ na syatwawa kũla kwĩ andũ, wĩtha itonya kũendeew'a na kũthũkũma. Maspika na ma MCA meweta ve na vata wa mĩao ĩseũvw'e mĩseo ya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi woo nĩwaĩlwe kwĩsĩla inandũ syĩ mwanya ta Ward Fund. Nĩvaĩle kwĩthĩwa na uhuru kana ũthasyo wa county assemblies sieke kũvinyĩĩwa nĩ ũpande ũla wa executive ĩla mekwĩka maũndũ ala mokwe kauntinĩ, mwĩao ũla wĩ katika Senate. Ĩla ĩngĩ nĩ ya kũseũvya mwĩao ũla wĩtawa wa intergovernmental relations, no kana wĩse kwĩthĩwa ĩla Council of Governors makomanĩte na president ĩla yĩtawa summit, nasyo itengo sya county assembly syĩ katika nzama ĩsu na nĩmaneenanĩsya silikalĩ sya nthĩ na silikalĩ ila sya kũu Ilovi ũndũ siũthũkũma na syĩkwenda kwĩthĩwa vamwe. Nithyĩ in the lower cadre nthĩnĩ wa the six pieces, na twĩ the most lower cadre, nithyĩ tũvikĩaa mwene nthĩ kwa vakuvĩ. Nithyĩ twĩthĩawa twĩsĩ malelũ kũla mena mathĩna, siw'ũ kũla syĩna thĩna, ona nithyĩ twamũkĩawa nĩ ene nthĩ mavatanĩ kĩvathũkanganyo. Andũ ala marepresentĩtwe nĩ ngavana nomo marepresentĩtwe nĩ MCA. Andũ ala marepresentĩtwe nĩ MCA nomo marepresentĩtwe nĩ MP wa kĩsio kĩla MCA ũsu umĩte. Na ithyĩ tĩthe tĩtĩasya atĩ nĩ kana MCA wĩthĩe nũkwĩw'ĩka wĩa ũla ũnũũtethya, no ũseo duties syake, tondũ tĩsyĩsĩ akethĩwa na kĩndũ kya kũthũkũma. Nũtonya ũtũma mũndũ mũũndanĩ, no ilea ũmũnenga yĩembe. Nũtonya ũtũma mũndũ mũũndanĩ akasee kaawa, no ilea ũmũnenga mũkasi. Nĩngĩ mũkasi enda ũsea na kyaũ? Kaunti mbingĩ syĩthĩĩtwe itũmĩa public participation kana kũete ene nthĩ vamwe kumya mawoni moo ĩvindanĩ ya ũseũvya wa budgets, ĩtambya ĩla yakathĩĩwa mũno. Kwoou mboya ĩla yitũ nĩ, nũndũ yu magavana, silikalĩ ya Kenya nĩ kwĩsĩla mũvĩa wa the judiciary nũnaleile CDF, lakini CDF na mbesa ingĩ syĩtwa affirmative na ingĩ syĩtwa GAF nĩsyĩkĩiwe kwĩkĩwa kativanĩ. Na yu vo twĩkwasya o ũndũ ĩla ripoti yaandĩkĩtwe ya NADCO, ĩla yatongoew'e no ndongoi imwe sya kũu kwitũ Ũkambanĩ, tũyasya kana twenda ripoti ĩsu yĩsisw'e nesa na syĩndũ isu siyũka kũimplemendiwa paya mbungenĩ, vekiwe kĩndũ kĩtwa Ward Development Fund. Kwoou ma MP menyu mooka kũya mĩsyĩ, mũmetetheesyei ma MCA. Na ithyĩ tũkwa ma MP, mũikethe mwĩ na wĩa naitũ, tũikwenda ivĩla isu syenyu. Tũkanewa 50 million kana o 30 million kwa Ward Development Fund, tũtetheanĩsya kũkũna wĩa mwingĩ na wĩthĩa waaka kĩlasi kĩmwe, nakwa nĩnaaka kĩngĩ kĩmwe kya nasale. Kĩkalo kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ ngavana wa Murang'a, Irungu Kang'ata, na seneta wa kaunti Ilovi, Edwin Sifuna, ala mathangaasya mbunge ii sya kaunti syĩkĩe vitii kũmũthũkũma mwene nthĩ syatĩĩte mĩao. Senator Sifuna nĩwaweta kĩndũ kĩseo mũno kya kwasya kana nĩmeũtwaa miswada katika Senate nĩ kana wĩse kwĩthĩa mbesa nĩsyasyoka kũya county assemblies, nũndũ devolution ĩkwetwe nĩ county assemblies. Na kĩndũ kĩla important, ta yu ve na ĩkoani yĩ kotinĩ ĩũlũ wa bursaries. Yu kũtw'ĩka kana yu counties tele ũnengane bursaries, nĩtwĩkwona kĩenda kũũmĩsya andũ maitũ mũno. Kwoou ĩ assemblies syakwata nũndũ noona kĩndũ kĩendee, nĩtwĩkwona maũndũ maendeea nesa. Na ĩndĩ oou example isu yanenganwa nĩ wa Kang'ata, His Excellency Kang'ata wa Murang'a, nĩwĩsĩ devolution ũndũ yaĩle wakwa. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Ene nthĩ ala matũmĩaa matalũ ũsĩnĩ wa Thaa na Mwingĩ West kũkĩlanĩlya kaũnti mũtũi ya Embu nĩmeũweta ta methĩĩtwe na kĩvalũa kyũmũ, na amwe moo kwasya mathayũ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩwa na ing'ang'i na nguu. Aa nĩmenda silikalĩ ya katĩ kwaka kĩao ũsĩnĩ ũũ nĩ kenda ũkwatany'a kaũnti ino ilĩ kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ, kwaĩlangya ũtandĩthya katĩ wa maũseo angĩ. Lina. Kwĩanana na amwe ma atongoi kĩsionĩ kĩĩ matongoeswe nĩ MCA wa ward ya Kyome Thaana nĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, ũndũ ũmwe na ACC wa Ngũtanĩ nĩmeũweta ene nthĩ vaa ta malasimĩkaa kũkĩla ũsĩ ũũ kwa kũtũmĩa matalũ, na vala kĩĩ kĩaa mathayũ moo mũisyonĩ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩa wĩthĩawa na nyamũ sya kĩw'ũnĩ mũthemba wa ing'ang'i na nguu o ta ũndũ mekũelesya. Kitui. Wanavuka huu mto kila wakati wakienda ng'ambo ile, kama ni kwenda kutoa mboga pande ile, ama pia kuna watu wao wameolewa pande ile, kuna watu ya kutoka Embu wameolewa pande hii, na hii canoe ndio wanatumia wakati ya mvua ama wakati wowote. Ndani hapa kuna mamba, kuna viboko na watu wengi wamepoteza maisha yao hapa wakicross. Hii ni area iko na shida sana ya usafiri, kwa sababu wananchi wa upande ile kuvuka upande hii ni ngumu sana, na upande hii kuvuka upande hiyo ingine imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wananchi. Hii leo tumeweza kufika hapa ili kujionea, kuona wananchi yale mashida wanapitia, na wanapitia mingi sana. Kama ulivyosikia, kuna shida ya wanyama wa hapa, viboko, mamba. Hata hivi majuzi kulikuwa na kisanga hapa ambapo ndovu alivamia watu, na ilikuwa ni ngumu sana sisi serikali kuokoa watu kwa sababu ya shida ya kuvuka kutoka upande ile kuja hapa. Inakuanga hatari sana kwa hippopotamus, mamba, hippopotamus inaweza kuiangusha na watu wanakuanga kwa hatari sana. Ũtandĩthya ũndũ ũmwe na ũkui katĩ wa kaunti ĩĩ nĩwĩthĩĩtwe na vinya mwingĩ, vala mekaĩla serikali kwĩkĩa kĩao ũsĩnĩ ũũ. Wito wetu ni kung'ang'ana na kuomba serikali ijitolee kutoka huko kwa serikali kuu kusaidiana na county government ndio watu wetu waweze kuvuka na kupata. Wakienda pande ile na hapa, tumekuwa tukitoa mkazo na tukiuliza serikali ya county ituwekee hata kama ni ile inaitwa footbridge hapa, lakini vile tunaelewa ni kwamba ni kitu expensive sana kwa county government. Swali letu ama maombi yetu ni kwa serikali kuu ya Kenya ikiongozwa na mheshimiwa wetu Rais Ruto. Nĩmaweta serikali ya katĩ ĩkaĩkĩĩthya waki wa kyaũ kĩĩ ta kĩtonya kwaĩlya ũkui, ũtandĩthya ũndũ ũmwe na kũsia mathayũ kwasw'a. Maombi yangu mi kama MCA wao, serikali isikie kilio chetu, ifanye mpango mara moja, kama vile inaweza ituwekee daraja hapa, ikiungana pia na county government yetu ya Kitui inayoongozwa na Doctor Makau Malombe ambao ni gavana wetu. Gavana wetu alisema angependa kuweka hii daraja, lakini kulingana na ile pesa inapeanwa kwa county government ya Kitui, county government haingeweza kwa sababu itakuwa expensive. Lakini zikiungana serikali zote, naomba tu waungane na wasikie kilio cha wananchi, pia wananchi wa Embu County na wananchi wa Kitui wote watafaidika. Kuma vaa ũsĩnĩ wa Thana Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũko nĩsyendeka kũvatha kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa ĩana kya budget syoo nĩ kana kũkwata ilovia sya kwaĩlya ũiiti kwĩ ene nthĩ kavindanĩ kaa nthĩ ya Amelika yosie ĩtambya ya kũũngamya ũtethyo ungu wa walan'yo wa USAID, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũnyaĩĩkya ndawa sya ũwau wa mũthelo, TB, katĩ wa maũwau angĩ. Ũu waneenwa nĩ director ngwatanĩonĩ ya matakĩtalĩ ĩlembetanĩ ya Africa ĩla ĩsyĩwe ta IAMRA, kana International Association of Medical Regulatory Authority, Doctor Daniel Yumbya, ũla waweta nĩwaweta ĩtambya yĩla yosiwe nĩ mũsumbĩ wa Amerika nĩ ũkũno mũnene, na kwoou ve na vata wa atongoi kũmantha nzĩa ingĩ sya kwaĩlya ũiiti vamwe na kũnenga ene nthĩ ala manathũkũma ungu wa USAID myanya ya mawĩa kũendeesya ũtũĩka woo na mbee. Boniface. Daniel Yumbya aweta kana nĩ ũkũno mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya ĩtina wa president wa nthĩ ya Amerika kũvetanga maũtethyo ala mananengawa nthĩ kĩvathũkany'o ĩvo nthĩ ĩno ya Kenya, na nĩ ĩvuso ĩseo yĩla atongoi ma nthĩ syonthe maĩle kwosa na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti mainaendeea na ũkũnĩka na kũmantha ilovia ingĩ ila itonya ũkwatĩĩa maũndũ ala manakwataa ũtethyo. Vaa Kenya twĩ na wasyo mũnene nũndũ wa ũtethyo ũla ũnalikĩlaa kwĩsĩla organization ĩla yĩtawa USAID, na kĩla ngwendaa ũweta nĩ kana navu ĩtina myaka 10 mĩthelu, asumbĩ ma Africa onthe mombanĩte kũya Abuja, nĩmaneenie kĩndũ kĩtawa Abuja Declaration. Na katika Abuja Declaration, silikalĩ nĩsyeetĩkĩlanile kana kĩla silikalĩ ĩkaumasya 16% ya budget yoo yonthe makanengane kwa health, nĩ kana matethye andũ moo. Na yu ĩvinda yĩvikie, nĩenda kwĩtya wĩto kwa silikalĩ nene na silikalĩ sya counties, nũndũ wasisya budget ya Kenya mwaka wa 2025 nĩ 4 trillion. Na yu ũkosa 16% ya 4 trillion, wĩthĩa nĩ about 500 billion. Yu ketha silikalĩ nĩtonya kũallocate going forward yu, nũndũ vai ũndũ ũngĩ vekĩka, yu no tĩyovie kavyũ kũlĩ. Yaweta kana nĩ kĩndũ kĩtonyeka kwĩ silikalĩ sya kaũntĩ na ila nene, na ũtao wake kwĩ atongoi silikalĩnĩ ithi syelĩ nĩ kana mavathĩĩe mbanjeti yoo ya kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa yĩana kĩla kĩkalikaa maũndũnĩ ma ũiiti. Ningependa kushauri serikali zote wahakikishe ya kwamba katika bajeti zao ambazo wametenga, 16% yao wametoa kwa kusaidia idara ya afya, kwa sababu wagonjwa wa TB, wagonjwa wa HIV, wagonjwa wanahitaji transfusion ya damu, hao wote na primary health care. Hiyo support huwa ilikuwa inatoka Amerika, na kwa sababu huo msaada Trump amesimamisha, lazima tujitegemee. Endeea kwongela kana ĩtambya yĩĩ nũsiwe nĩ wendi wa president wa nthĩ ĩno ya Amerika. Ve ũndũ ũngĩ o na ũmwe nthĩ ila ingĩ itonya kwathũkĩa ĩtambya yĩĩ, na kya vata nĩ kũendeea na ũsũvĩa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura. Syĩndũ ii sya Amerika, kĩla nthĩ, o ũndũ president wa Kenya ũtatw'ĩĩwa ũndũ ũkwĩka na andũ angĩ, kĩla president alikaa ũtongoinĩ ekaa ũndũ ũnũkwenda. Na myaka ĩlĩ mĩvĩtu, America nĩyatũnengie, Kenya nĩyanengiwe warning, yeewa kana yaĩle ũvanga kĩndũ kĩla kĩtawa transition. Na nĩmawetie, masya in future maika support. Kwondũ ũu ona mo nĩmawetete, na angĩ makambĩĩa transition period ya kwasya kana yu, etha maandĩkĩte andũ atano, makasya vanga yu ũndũ mũũmosa, mũmaandĩke. Etha nĩ msaada, ona ndawa sya HIV, nĩmanenganie notice, kwĩ imwe manenganĩte notice. O ta ũu ĩkũlya silikalĩ ya katĩ kũmanthĩa mawĩa ene nthĩ ala marathũkũma na ũtethyo ũyũ wa kuma nthĩ ya Amerika, na kũĩkĩĩthya kana mainaendeea na ũnyama kana mĩlati kĩvathũkany'o ndĩnakwama. Kwĩthĩwa onthe manaĩ na ũtũĩka wa kũthũkũma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na kwĩkala kwoo mana kwĩna ũtethyo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Andũ ala manaandĩkĩtwe nĩ serikali ya, nĩ organization ya USAID meũtw'ĩka nĩmaisye mawĩa, serikali nene yaĩle kũandĩka andũ asu. Vau vai discussion. Andũ asu ĩmasomie, andũ asu ĩmathũkũmĩte, mena ũtũĩka wa kũiita, kwondũ ũu maikatate kũtia mawĩa moo. Kĩla kĩngĩ nĩ kana nĩnoonie ona kwĩ organizations sya masivitalĩ manini manini ala masapotiawa nĩ organizations isu. Nĩenda ũkũlya silikalĩ sya counties, nũndũ nĩ county syonthe sya Kenya na national government, masivitalĩ asu maikavungwe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoo asu ma Boniface matũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matukũ asava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩtwasyokethya. Minista mũvĩanĩ wa itheka na mĩsyĩ ĩla mĩnene kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana kwa oyu vena wĩw'ano wa mwĩanu katĩ wa mbaĩ sya Mount Kenya na mbaĩ ingĩ kũĩkĩĩthya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwoosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Nganga aineenea Kaluluinĩ Matuu Yatta nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya kula na kũseũva vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo Musyoka, namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na yu malũa kũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ingĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Minista Nganga eweta wĩw'ano ũla wĩvo katĩkatĩ wa mbaĩ ya Mũkamba na mbaĩ ya ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe ũkwĩtha aikwatwa mbau nĩ mbaĩ ila ingĩ vaa Kenya, no kana kwosa ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Vai mwanake ũnakũnĩwa kula va ĩũlũ na sya mũema, wĩa wa mũema. Tiw'o? Tyo mwĩsĩ nũnaemiwe wĩa? Na esa kũleotwa nĩ anake ma Gen Z mamwĩa, "We kazi imefanya nini?" Imemshinda. Yu 2027 ĩ, Ithyĩ andũ ma Mount Kenya South. Yu tũikwenda Ũkambanĩ. Twĩtwa andũ ma Mount Kenya. Tũikwatanie na andũ ma mũrĩma. Alo. Nĩwonye kana ĩtũvũlanile na athoni. Taasya yu nthĩ ĩnengwe mwana witũ ũla wĩsĩ ũtongoi. Mũkui wa Mbivilia wow'o. Ũtechenga. Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akasumbĩke Kenya. Nĩmwĩwie ngewa ĩsu? Inyuĩ andũ ma Kalulunĩ mwĩ na Kalonzo? Kana mũlulutĩkwa na ala andũ mate aosu wa nengũ? Nĩmũũvũavũanw'a? Ona nakilye nduka wanoona nĩmauma meeting ena wa Mũnyoro. Mũndũ ena wa kyaũ? Ena wa Mũnyoro, ena Rigathi Gachagua, ĩmasama mavango maũndũ. Minista Nganga eweta mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kusũsya na kwova kula syayo vamwe nĩ kwondũ wa Kalonzo. Namo atongoi ala angĩ evo ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti mayumaalũka kũmũmanthĩa Kalonzo Musyoka kula isionĩ ila ingĩ. Ngavana Wavinya nĩ mũndũ mũka wa heshima na ndena time. Ndena kyaũ? Ĩĩ, sya ũkũna syĩndũ sya mũthemba ũsu, sya kwĩthukĩĩsya andũ ala meũmwanangĩa ĩvinda. Na ithyĩ twĩasya ĩ, athũkũme 2027, tĩũmwenda kũu athiũka ayĩtya kula, nũndũ kula syake nĩ assured. Tĩenda athiũũke Kenya ayĩtĩĩsya Kalonzo kula. Kana mwĩasya ata? Inyw'ĩ mwĩasya? Tĩikwenda ngavana Wavinya ayĩkĩwa ndĩng'a ĩkanda. Ekĩwa athiũũkae o vaa levũnĩ wa vaa, ayĩamũa kateki akavikĩla vaa. Nĩ na ndawa tĩkathiũũka tĩtye kula isu. Ve wathi wa Ken wa Maria nĩw'aa ayina akasya, "Yata nĩ kyaũ? Nĩvo kyaũ? Yata nĩvo kyaũ?" Vaa nĩvo stronghold ya ngavana wa Masakũ, ngavana Wavinya Ndeti. Na ũndũ tamũkũnĩie kula ila mbingĩ 2022, 2027, ĩndĩ nĩw'o taĩle ũmũtelemya. Kana waĩlĩte ata? Taĩle ũkũna yĩana kwa yĩana. Nũndũ State House yĩ va? Yĩ va Yata? Na nũkwona syĩndũ ila vaa syakiwe, ai, yu syana ila sya Machakos Youth Service ila inatrainewa Masakũ. Vaa ina syana 200. Syendee na ũvundĩkwa va? Na nĩ syenyu. Ineoswa nza. O ĩngĩ, Nganga nĩwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kũnewa ĩvinda ĩseo ya kũthũkũma, aimũweta kwĩtha akethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩtĩsya Kalonzo kula ũsakũaninĩ ũsu. Kuma Kalonzo alika ũsumbĩnĩ mwaka wa 1985, alika asakũa kũya Mwingi. Mpaka ũmũnthĩ, aendea kĩndũ kya mũndũ wa kwĩtha ũseti. Hata moja. Hata moja. Vaiĩ. Lakini aũme aa onthe ona angĩ ona meũmina matukũ, ũkew'a wetwa maũndũ kachangania, maũndũ kanachangania. Yuyu ĩ, tĩthĩ katwĩke ũka mwana witũ atwĩke mũsumbĩ. Andũ ma Kalũlũ nĩ mũthiĩ kũu. Wale wanasema Kalonzo rais anayekuja namba 6. Na tĩasya tĩenda ngavana Wavinya nũndũ wĩsĩkĩe Kenya. Tĩmũnenge ĩvinda yololo. Nĩ kenda athiũke na Kalonzo wa Musyoka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, mwakanĩ wa 2024, nthĩ ya Kenya nĩnakwatie andũ aingĩ vyũ kuma nthĩ sya nza ala manavika vaa Kenya, kana international arrivals, vala andũ milioni 2.4 manathokie vaa Kenya mwakanĩ ũsu, kumana na maũvoo ala manenganwe nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii Rebecca Miano. Andũ ala manokie vaa Kenya mwakanĩ ũsu nĩmanongelekile kwa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kuma ala milioni 2.8 ala manokie vaa Kenya mwakanĩ wa 2023. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mekomanĩte kumya livoti ĩĩ, minista wa ũtalii Rebecca Miano nĩwaumbũla kana kwongeleka na kwaĩla kwa ũtalii nĩ nzikaĩo sya silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya na ala mathayũũkĩtye sekita ĩĩ na kũsukumĩĩsya namba ya atalii ma nthĩ sya nza yongeleka nginya milioni 2.4 mwakanĩ wa 2024 kuma mwakanĩ wa 2023. It is such a good milestone that Kenya welcomed 2.4 million international tourists in 2024, and this translates to a 14.6% increase from 2023 numbers. The 2024 inbound tourism earnings rose, like we have seen, to 452.2 billion Kenya shillings, a 19.79% growth compared to 2023, and this is an indicator that good things are happening. O na wĩ vo, atalii kuma America nĩmawetwa kwĩthwa mongelekete kwa kĩlungu kya 12.8 ĩũlũ wa ĩana, Tanzania na Uganda mayongeleka kwa kĩlungu kya 8.4 na 9.4 ĩũlũ wa ĩana kĩatĩanĩsyo. The United States remained the largest source market at 12.8% of total arrivals, followed by Uganda, the Pearl of Africa, at 9.2%, and Tanzania at 8.49%. The UK, India, Italy, Germany, and China reclaimed their space as leading source markets to our destination. Nĩwaweta kana yu nĩmakũendeea kũkwatĩanĩa na mĩvĩa yonthe na ene ianda maũndũnĩ ma ũtalii nĩ kana kũendeea kwaĩlya mũvĩa ũũ mbeange. We will also continue exploring more avenues of opening up our country with due consideration of the input we continue to receive from stakeholders on various way of liberalizing our skies and getting more access. We call upon private sector players to accelerate the adoption of digital platforms for optimized visitor experience. Notably, online booking systems and virtual tours simplify trip planning while encouraging increased visits. Promotion of green certificates and carbon neutral accommodation will also be vital for increased competitiveness. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, UASU, yenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, vamwe na mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, yose matambya mĩtũkĩ nĩ kana kwĩtaana kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya University of Nairobi mokonĩ ma ũtongoi mũthũku wa ngangany'a na ũthũkũmi ũla mekwĩsilya kwĩthĩwa wĩ na ũlũsani mwingĩ. Ũtongoi wa UASU wĩweta kana Chancellor wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Patrick Verkooijen vamwe na mwene kĩvĩla wa yunivasiti ĩno, Profesa Amukowa Anangwe, nĩmaendeesye ũkola mũthũku wa kũtongoesya UoN kwa kĩthũi, mateũkonya athũkũmi kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, na vena mũisyo ĩũlũ wa ũlũmu wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ethĩwa vayoswa matambya ma mĩtũkĩ ma kũtũngĩĩa ũtongoi mwaĩlu na wĩna wĩthĩanu. Haya, this is a rallying call to the President, to the Public Service Commission, to the Ministry of Education, Parliament, and all stakeholders of goodwill. The University of Nairobi, as we know it, is dying. That is the truth. And we say this not to create panic or gin up unnecessary attention, but out of our care as UASU for this great national strategic institution. There is a document that has been crafted by the Chancellor, Professor Verkooijen. This is what we are demanding, that the Education Committee of Parliament moves to censure Professor Amukowa Anangwe and his council members for running the University of Nairobi like a kiosk. We are also demanding that the Cabinet Secretary, Honorable Migos Ogamba, acts to stop the toxicity that has been created by Professor Anangwe. And further, we are also giving warning that we are going to call out our members because we do not have any kind of confidence in Professor Anangwe as the council chair of the University of Nairobi. We have seen Moi University being strangled to death in our eyes. Public universities must get the protection they need. We are calling government to protect the University of Nairobi. It's a national asset that the public has invested for so long. We cannot allow it just to collapse. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya kana Akenya milioni 1.2 nĩmakwatĩte mwaki wa sitima mũvangonĩ wa Last Mile Connectivity, Na kana twĩvika mwakanĩ twendete wa 2026, Akenya angĩ 460,000 nĩmeũkwata sitima mũvangonĩ ũũ. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwaumbũla kana katĩ wa isese 93,000 ila ivanĩĩwe kwĩkĩwa sitima, isese 63,000 niminĩte kwĩkĩwa sitima syĩvo sukulu sya mũsingi. Similarly, we'll also have Doctor Engineer Joseph Siror to We remain committed to achieving a 100% clean energy grid by 2030. Diesel-powered stations are being hybridized and with solar PV systems, and plans are underway to install an additional 8 megawatts of solar power in Wajir County. In Lodwar, we are taking a bold and decisive step to shut down the diesel power plant operated by Kenya Power and extending national grid to Lodwar by next year. I am looking for that proud moment to switch off the diesel power plant in Lodwar for the first time. This includes constructing a 100 kilometer of 66 kilowatt power lines and a substation, sorry, at a cost of 900 million. These projects are clear statements of intent. We are reducing our dependence on costly and polluting diesel power, cutting energy costs, and reinforcing our climate commitments while enhancing access to our communities, to our villages, and to our towns. It is a deliberate statement by the government of Kenya through this administration that no part of Kenya will be left behind. One, makofi kwake tafadhali, as they flag, as they go. Spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula easya ona kũtw'ĩka Raila Odinga nũnasindiwe masembanĩ ma kũmantha kũtw'ĩka mwene kĩvĩla mweũ wa Ũmwe wa Africa Union, nthĩ ya Kenya nĩkũendeea kwĩkonya maũndũnĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ya AU. Wetangula aneenea kyathĩnĩ kya kũmũlilikana mũtũtia Malulu Injendi, ũla ũnaĩ mũyumbe wa Malava, nyũmbanĩ ĩmwe ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kĩsionĩ kya South C, mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala wasya kana Africa nĩyo yalata ĩla yĩ na ũthwii mũnene, ĩndĩ yĩ na andũ mathĩnaa mũno, na ena mũĩkĩĩo mũthenya ũmwe ũthwii ũũ ũkatũmĩka kũtethya ene nthĩ yalatanĩ ya Africa. O Lord, on your servant Moses, for whom The candidature of Right Honorable Raila was not his candidature. It was the candidature of the Republic of Kenya and its people. He was going there to represent us. And like in all contests, some we win, some we don't. But we remain committed Pan-Africanists. We remain committed to the cause of the African Union. We remain to the cause of liberating Africa from the deep-rooted poverty. As you know, Africa is the richest continent in the world, hosting the poorest people in the world. And we want to urge the incoming chair of the African Union, Foreign Minister of Djibouti, Yusuf Abdi, to embrace all countries of Africa, regardless of who voted for him and who didn't vote for him. The commitment of friendship and political realization and camaraderie, and above all, the realization that Kenya needs all of us to contribute towards the betterment of the people of Kenya between His Excellency the President and Right Honorable Raila Odinga is not founded on quicksand. It's a solid engagement that is going to make this country move forward.